Cua yɛ liŋ mi jɛn däk yɛ. Mɛn ni man ni kun da̱rɛw mi kɛn däk kɛn yɛ cua ruac jɛn cua jɛ liŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth. Ŋun ɣöö nyiee mar tiɛn i̱di tok ni ŋi̱i̱c kɛ gua̱th tɔt ɛmɔ mɛndan. Ŋun ɣöö gua̱th tɔt tɛ cäŋ cɛ teti ci rɔ duer ɛn bia nɛy pɛlä kä. Ŋun ɣöö jɛ tɛth lɔcdä mi la nɛn. Ŋun ɣöö ɛn thii moc kɛ Baibol. Kɔn nyiee mar da̱ŋ dhieec i̱di kɛ ɣän bäkɛl. Ci nɛy moc kɛ Baibol. Baibol ɛmɔ bia kuɛn kɛ ni tëëkdun tin ŋot tëëkdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lun ɣöö kuɛn jɛ Baibol. Tuɔɔk ni kä Tuk Cäkä wa ɛ wä kä nyuuth. Kuɛn jɛ, kuɛn jɛ. Kɛɛl, kɛɛl. Rap ja kuɛn kɛɛl. Lun ɣöö jɛn bärɔwda. Kɔn da̱ŋ bäkɛl bärɔwda ɛ Baibol. Mi bi wi̱i̱ tëkdun kä bi wi̱i̱ lia̱a̱dun. Run mi wä yɛn Baibol ɛ bi nɛy kam yɛmɛ. Kuakä jɛ mi da̱a̱n ya kɔk ɛ yio̱o̱du ku diɔ̱k. Thilɛ Baibol kɛ thok Nuääri. A thok Nuääri bia kuɛn. Ɛ jɛn tëkdun kɛ jɛ lia̱a̱dun. Ɛ jɛn bi gɔlun bi yath piny kɛ jɛn bi gɔlun te ji̱ yath piny mi yɛn kuɛn. Bi Kuoth bɛ yɛ puɔth. Amen. Maranatha. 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 Gua bi kɔn nyɔk ben piny. Cu mi gua ca nyɔk kɛm kɔn Pastor Galam, bi rɔy cu mi gua lɔŋ. Ca dämanan ca mi kɛ muc mi gua. Muc mɔ mi wä tëë cɛ kuɛn, bɛ yu li̱w kɛ jɛ. Mi wä wee ɛ kuɛn, bɛ yu tëk kɛ jɛ. Kɛnɛ nyiee man ci rɔ̱diɛn jiɛc kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ muc mi kɛnɛ thöp. Di̱t in kɛnɛ kɛt, di̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋäth kɛnɛ bi Kuoth bɛ ɣɔ̱n in te cäŋ rɔ bɛ kɛ woc. Mi cä kɛn ɛmɛ lot ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kui̱dan. Tɛ puɔth ɛmɛ thop kɔn ɛmɛ tɛ kɔn diaal. Liɛŋ in liŋ kɔn kɛ jɛ, guic in guic kɔn kɛ jɛ, tok in dɔl kɔn ɛ. Ɛn ni mi ci kɔn lat ɛ tɛ rɛy dhuaar ɛmɛ kɛɛliw. Thop kɔn i̱ puɔth. Cäŋ kɛ riɛt ji̱ ram mɔ kɛ ɣöö ci puɔ̱nydu ben kä ci waŋdu ben. Kɛ ɣöö ci ben guic. Nɔmɔ kärɔadɛ ɛ puɔth. Wa, bi kɔn rɔ pal piny kɛ ɣöö bi kɔn ram rɔ̱diɛn bi kɔn nyɔk mɔ ɣɛc cum. Banɛ cum mi tɔt, mi tɔt, bi kɔn thop. Bi kɔn mi tɔt, bi kɔn thop. Dämanan jiök kɔw tɛr, dodo cɛ thiec ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn dee lɔcdä ɛlɔ̱ŋ gaar kä ji̱ luaak Kuɔth cua pɛl ɣöö ɛn dee thil mi.